สรสวตีเสียงดนตรีไม่เคยเงียบหายไปสักวันที่นี่คือสถานฝึกหัดบ่มเพาะศิลปินเพื่อสานศิลปะการแสดงภารตนาฏยรรมโดยมีอนิรุตไนท์ทายาทผู้สานต่อความตั้งใจจากยายพาลาสรสวตีศิลปินเชื้อสายตระกูลเทวทาสีรุ่นที่ 7 แห่งตันจวูซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ศิลปะการแสดงแขนงนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกMy family was originally located in the deep south of India, in a town called Thanjavur. And Thanjavur, 250 years ago, was the hub of culture. So it was hub of poetry, dance, music, sculpture, religion. So Tamil culture was really based out of Thanjavur. And my family flourished in Thanjavur because they were a part of the Saraboji Maharaja court. And we've been a part of the court for 300 years or so, and possibly more because we only have record for 300 years. So we inherited that because that's always been our family profession, both music and dance. And it has stayed that way for 300 years now. ภารตนาฏยรรมเป็นหนึ่งในนาฏศิลป์เก่าแก่นิยมมากในรัฐมินนาดูตอนใต้ของอินเดียมีที่มาจากการร่ายรำถวายเทพเจ้าตามรอยท่ารำ108ท่าศิวนาตราชซึ่งลงมาประทับไว้บนผืนโลกที่เมืองจิตตำพรำกล่าวกันว่านี่คือท่ารำแม่บทถูกบันทึกในคัมภีร์นาฏยศาสตร์ของภารตมุนีตำราโบราณยังส่งอิทธิพลต่อศิลปะการแสดงในอินเดียมาจนถึงปัจจุบันSo the dance of Shiva is present in everything. So he's constantly dancing. And this Bharatanatyam is just a sliver of what his Natya is, of what he represents. It can be Kathak, it can be Odissi, it can be Thai dance, it can be Cambodian dance, it can be anything. But that's what Nataraja represents, is all movement. It's constant movement. สำหรับภารตนาฏยรรมความโดดเด่นอยู่ที่ท่วงท่าร่ายรำเคลื่อนไหวผสมผสานสัมพันธ์กันทั้งมือและเท้าสอดคล้องไปกับจังหวะดนตรีแสดงออกทางสีหน้าดวงตาและสื่อความหมายโดยใช้มือและนิ้วแสดงท่าทางและอาการต่างๆที่เรียกว่ามุตรา It's actually a very, very complex dance form because the rhythm is so strong. So the technique the dancer learns, you have to very, very strong technique with the rhythm, with the movement, precision in movement, the lyrical side, the poetry side. That is called abhinaya. And the abhinaya is the interpretation of the words through facial expression, through hand gesture that we call mudra, and using the body at the same time. So like the Varnam that I danced, nothing was planned. Only the rhythm is planned. All the emotions are not planned at all. So my musicians don't know what I'm going to do. I don't know what I'm going to do. That is the speciality of this style of Bharatanatyam. So in the dance form of Bharatanatyam, this style, this family style stands unique because it is the only style where we do things on the spot.ก่อนจะเป็นภารตนาฏยรรม
ในท้องถิ่นอินเดียใต้ปรากฏการฟ้อนรำบวงสรวงเทพเจ้าโดยเหล่าเทวทาสีเรียกว่าทาสีอัตตัมคือที่มาของการแสดงภารตนาฏยมหลังอินเดียถูกปกครองโดยอังกฤษนาฏศิลป์ที่เคยเฟื่องฟูมานานนับพันปีก็ซบเซาลงเทวทาสีที่เคยมีฐานันดรสูงและได้รับการอุปถัมภ์จากกษัตริย์ถูกลดบทบาทโดยข่าวว่าเป็นการแสดงที่ขัดต่อศีลธรรมและผิดกฎหมายหลังอินเดียได้รับเอกราชภารตนาฏยมถูกฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง We had a very particular, we've always had pockets of times where we almost lost our tradition. Particularly after colonialism, particularly after these matriarchal families were taken away from their art form. So a lot of them were forced into conventional lives because their livelihoods were lost. Because once the colonial era started, we lost the patronage of the kings. And the kings they donated so much of their wealth to the art and the development of art. And once that was lost, we had smaller rulers and wealthy business people who were contributing to the art form. อานิรุตไนท์ทายาทรุ่นที่ 9 แห่งสำนักตันจาวูเดินตามรอยทางของยายพาลาสรสวตีถ่ายทอดภารตนาฏยมตามแบบประเพณีนิยมแต่เดิมศิลปะการแสดงของเทวทาสีจะสืบเชื้อสายเฉพาะทางฝ่ายหญิงเท่านั้น That's how the lineage of inheritance came through in particularly performers. And they were called Devadasis. Yes. So Devadasi is the Dasi, the servant of the god. The irony is that I'm the first man to be inheriting the dance tradition. There were other men who were in the tradition, but the men's role was always specifically to the music, to the drumming, to the cymbals, to the vocal, to the flute, but never to the dance. Because I was the only son of the only daughter that my grandmother, who was the illustrious T. Bala Saraswati, I inherited it. Luckily, I had a natural liking and inclination towards the dancing. So I've become the first male dancer in this tradition. ทุกลมหายใจของอานิรุตไนท์ถูกกำหนดด้วยจังหวะของภารตนาฏยมเช่นเดียวกับมหาราณีและอบินายาเซนดินศิษย์สำนักพาราสรสวตีทุกวันพวกเธอต้องฝึกซ้อมร่ายรำไม่เพียงเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันแต่ด้วยเพราะความรักในศิลปะภารตนาฏยมFrom my childhood, I had this interest for dance, so that brought me here. But I joined here very late. Yeah, so I like Bharatanatyam very much, but I did not join into this style very early. I was 12 when I joined here. My daily routine depends on this dance class. So we had to sacrifice everything in order to learn this art form. I go to school in the morning. I had my school. So from there, I directly come here to dance class. And around 4 o'clock, we practice, and it goes till night. And I go home, do my homeworks, everything, and come back. From my school days, this was my routine, and this continues even now. It's been almost 9 to 10 years. I wanted to take this as my profession and my passion, everything. So this is not my hobby or extracurricular activity, no. So I want to take this as very serious in my life. So I want to take this as my profession
I want to become a good teacher and I want to become my good performer also. ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสืบสานรูปแบบการแสดงของสายตระกูลเทวทาสีที่นับวันจะเหลือน้อยลงธาราสรสวตีจึงเป็นดังคลังความรู้ของศิลปะการแสดงแขนงนี้ไม่ต้องปรุงแต่งด้วยเครื่องแต่งกายมากมายหรืออาศัยฉากหากใช้หัวใจแห่งศรัทธาที่มีต่อนาฏยมFor a long time, I would say in the last 80 years, before that it was not very acceptable for people to dance. So a woman of a particular caste or a particular class would not dance. But once it became mainstream, that everyone could do it. But the thing is, the inheritors, the families who were practitioners were sidelined. People wanted this new, very polished, very simplified view of the dance form that was easily understood and easily practiced and easily learned. So I could go and join any dance class today, and in 1 year, 2 years, 6 months, I can do an entire debut. I can have my first concert. And that's what everyone wants now. It has nothing to do with being a professional artist. It's all become amateur. So almost we have lost many our tradition. So our guru is a 9th generation performer. So in this particular traditional family, you cannot find anywhere else in the world. So next sir is giving to us directly. So we can't let it go like this. So coming here for 2 hours class and going back to home and doing our own stuffs over there. No, this is not true to my art. So that sir is giving to us. So we need to take it very seriously. So we can't take it as, like I said, it's not 2 hours dance class schedule, no. It should be mixed in our blood. And I wanted to make this as my profession, and I really got into this, and I am so interested because of my guru. For me, all the art forms, it's pretty much equal, but Bharatanatyam, we sit in this aramandi, half sit all the time. So it's very difficult to maintain this aramandi and keep your back straight, and for 3-hour concert, maintaining this aramandi is the foremost difficult thing. So I think that part of that makes different from our other art forms. And Bharatanatyam for me is my life.นอกไปจากภารตนาฏยมนาฏศิลป์อินเดียดั้งเดิมในท้องถิ่นต่างๆล้วนผูกพันกับความเชื่อในศาสนาและปรากฏในคัมภีร์นาฏยศาสตร์ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญต่อวิวัฒนาการด้านศิลปะการแสดงของอินเดีย
reason the Natya Shastra was all based on the Indian art form. So every part of Indian culture very connected of the Natya Shastra. Natya Shastra is one of the book of the dance and how to choreograph for the dance. So every part of every state of India, like this is Kerala art form Kathakali. If you go Tamil Nadu, they have Bharatanatyam. If you go to Andhra Pradesh, they have Kuchipudi. And if you go to Orissa, they are Odissi. But every art form connected of the Natya Shastra.อีกฝากฝั่งทางตะวันตกของอินเดียใต้ผู้คนในเกรละกำลังอยู่ในห้วงเวลาแห่งความสุขกับเทศกาลโอนัมเฉลิมฉลองการกลับมาเยือนโลกของท้าวมหาพลีกษัตริย์อสูรในตำนานเป็นเวลา10 วันที่ชาวเมืองจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่ไม่ต่างจากวันปีใหม่ต่อลมหายใจให้การแสดงกถกลีKathakali's main thing is the celebration in Onam also. Any kind of special 10 days festival, one day also Kathakali is performing. Any kind of story, from Mahabharata, Ramayana, their performance in the houses or in the temples. Around 200 years ago, they performing in Maharaja Palace. Nowadays, we are performing in the festival time in the temple. Every festival of Kerala, the Kathakali is very important to perform in front of the god. Some places, many audience, some people, less audience, but they are divinely they performing with the front of the temple.กถกลีเป็นการแสดงเพื่อบูชาเทพเจ้าในท้องถิ่นที่ใช้ภาษามาลายัลลัมนิยมแสดงเป็นเรื่องราวจากรามายณะมหาภารตะและคัมภีร์ปุรณะเรื่องต่างๆใช้นักแสดงชายล้วนจุดเด่นอยู่ที่การแต่งหน้าทาสีและดูฉูดฉาดเกินจริงคล้ายสวมหน้ากากสีสันและลวดลายบนใบหน้าคือสิ่งบ่งบอกว่าตัวละครเป็นฝ่ายดีหรือร้ายชุดแต่งกายใส่กระโปรงทรงสุ่มตกแต่งด้วยเครื่องประดับน้ำหนักรวมราว35 กิโลกรัมผู้แสดงกถกลีจะแสดงออกด้วยสีหน้าดวงตาและท่าทางมีผู้พากย์และเจรจาแทนนักแสดงกล่าวกันว่านี่คือการแสดงที่เป็นต้นเขาของนาฏศิลป์ตะวันออกเช่นโขนของไทยและนาฏศิลป์อินโดนีเซียDesire. It's complete fill one art form because you cannot add anything new, you cannot take from there because complete art form, music part, dancing part, choreography part and the beautiful of costumes of part. All kind of parts are complete fill one art form is Kathakali.
พันธกิจศักดิ์สิทธิ์ต่อเทพเจ้าคือที่มาของการบวงสรวงบูชาร่ายรำด้วยศรัทธากำเนิดศิลปะการแสดงเดินทางผ่านห้วงเวลาและยังมีลมหายใจตราบไม่สิ้นสุดจังหวะแห่งนาฏกรรมI love the dance. It's something that I can't live without.